¡Oh! ¡Mira, si ahí abajo están las nubes! ¡Ay, va! ¡Es increíble! ¡Cómo mola! ¿Cómo se emociona por viajar en avión? Pero si tú estás igual de emocionado que yo. ¡Mira qué pequeñitos se ven los barcos! ¡Es verdad, sí! ¡Cómo mola! Oye, Harley, ¿qué te pasa? Es que no me van mucho los aviones. ¡Quiero volver al mar! La isla de Liokot, ¿eh? ¿Quién sabe cómo será? Se la conoce como la isla del fútbol. Se ha transformado la isla entera para poder disfrutar en ella este torneo Frontier Internacional. ¿La isla entera, dices? ¡Mola! Es un escenario digno de mí. Pienso dejarles alucinados a todos cuando me vean jugar. Eso, contamos contigo, ¿eh, Kevin?